Is mis Mailí, agus inniu be méid tharraingt pictiúir deasta Féileacán. Tá sé an Shimplí, seo an méasatáid tastáhaid. Pápéir, peann luaí, dahanna, is féidir cibí dána táid Somála a úsad. Ealaín, dús fád a peann luaí, agus is sin tosa ag tharraingt corp an Féileacán. Is circeal bheaga atá a gcró corp an Féileacán. Inis tar na scíhan. Tá croch na scíhan cosú le crí. Is féidir croch cosú le dóir a chuir tíbhaisteachú. Tharraingt súile, béal agus antenna an Féileacán inis. Tá féileacán seo an sásta ar fad, nach bhfuil, chuir muid riont bláhanna faoi agus é mus san Ngordaí. Circeal dús do chroí an bhlá. Tharraingt piútal thar timpeall a chroí. Agus duilleoga. Ceann chuí bhfuil a gaiidí libh? Tá mise beag na chéachnaí. Tarniú muid cúpla blá eile inis. Is nóí atá na bláhanna seo, nach deasaíl. Caithim an pictiúir a rathú inis. Measú cén bheathanna a úsáid is mé. Tá dá bán agus buí ar nóí. Tá bán ar inis don Féileacán. Dúna muid an simlíne inis. Tá muid ré, nach bhfuil a Féileacán go hálainn agus é gceithte sa Ghordaín go sonna sásta. Bhain me se antainna bheas a bheith na EALAÍNE libhse, agus tá súil an gcórán sibse soltas freisin.